Li pêşeroja me de Newroz heye. Em weke hdp Newroz li Kurdistana Bakur em ê pîroz bikin. Ji ber viya em temamê partiyê Kurdistana Başûr em ê wan dixwazin were beşdarî Newrozê bibin. Me dawetname wan anî yek. A doya ji bo yekîtî û yekrêziya Kurda me fikr û ramanê xwe got. Yanî di vê demê de Yekîtî û yekrêziya Kurda ku tune be Kurd nikarin bi serî kevin. Li kîja perçê Kurdistanê serkeftinekî hebe her çar perçe jê tesîr dibîne û têkçûnek jî hebe jê tesîr dibîne. Ev ev serkeftina gelê Kurd bi yekîtî û yekrêziya Kurda ye. Ê Newroz jî Rokî di dîroka Kurdistanê de rokî herî girîng e. Ew jî bibe wesîleyê yekîtî û yekrêziya Kurda. Ji ber vî em temamê partiyê Kurdistanê ê Kurdistana Başûr em wan banga wan dikin ku werin Amedê 21 ê Adarê de bikevin Newroza Amedê me rêziknama wan anî. Em ê serdanê temamê partiyê bikin û partiyê Silêmanî jî ê Hewlêr jî heta çar roj sê çar rojan em ê li van dera bigerin serdanê bikin û sohbeta jî wek fikr û ramanê HDP'ê me ji û fikr û ramanê van partiyê Yekgirtû û partiyê dinê em dixwazin fikrên wan jî bistînin ê xwe jî ji wan re bêjin ji bo xatirê Rojhilata Navîn de Kurd bibin xweyî statû û xwe bi xwe karibin îdare bikin, fikir û ramanê me em bi hev re wana gere gengeşî bikin. Ev me vê îro de jî vana jî bi hev re gengeşî kir. Îro şandekî hdp بە نوێنەرایەتی هەرێمی کوردستانیش و دوو ئەندام پەرلەمانیش لە باکووری کوردستان ئامادە بوون لێرەکانە لە سەردانی ئێمەیان کرێرە. ئەو باس و خواسەی کە لە دانیشتنەکە کرا بریتی بوو زیاتر لە یەکەم پەیوەندیەکانی نێوان هەردوولا کە پەیوەندێکی دوور و درێژە لە نێوانی هەدەپە و یەکگرتووی ئیسلامی کوردستاندا هەیە. خاڵێکی کە باسی لێکرا باسی یەکریزی لایەنە سیاسیەکان بوو چ لە ناوخۆی هەرێمەکان و چ بە تێکڕا هەر چوار پارچەی کوردستان ئەوان باس و خواسانە بوو کە لە نێوانی هەردوولا کراتم. خاڵێکی دیتریش پەیوەست بوو بە بانگهێشتکردنی پارتە کوردستانیەکان بۆ ئەوەی لە نەورۆزی ئەمساڵ لە ئامەد بەشدار بن. وەکو یەکگرتووی ئیسلامی کوردستان تەئکیدمان لەسەر برایەتی، پێکەوە ژیان لە نێو پارچەکانی کوردستان کردۆتەوە. پێمان وایە کە هەر پارتێکی سیاسی وەکو سیاسەت دەیەوێت کار بکات نابێت پەنا بۆ توندوتیژی بەرێت، دایمەن بە ئاشتی کێشەکانی خۆی چارەسەر بکات لێرەکانە دوور بکەوێتەوە لەوەی ئەو پارتە سیاسیانە چ ناوێک چ ناونیشانێکیکەیان بۆ دروست دەکرێت، یانی دایمەن خۆیان بپارێزن بۆی وەکو پارتی وڵاتەکەی خۆیان بناسرێن.